Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis felis mainta bon bini awe nos ta para na djarason dies di febuari binti binti un si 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 dies di febuari nos ta awe dus nos ta yegando tiki tiki pero sigur na e dia di Bea, tur kurason. Kòrda bon semper mi ta bisa bo, laga tur dia e kurason ta bati yen di alegria i no laga awe e dies di febrüari aki ta un esepshon. Lanta mi hende aki, si bo no a lanta fi bo kama ainda mi ta manda tur e energianan positivo pa bo lanta i pa bo enfrentá e dia aki ku tur loke ke ta trese kuné. Sea bo ta eksperensi'é bon, Malu, super bon, super malu, loke sea kon bo a kuminsá eksperensiá e dia di awe, importante ta pa bo bai den dje ku positivismo i saka tur loke ku ta bon for di dje. I i ta alabes tambe tur e lèsnan. So tur dia ku nos ta biba e ta siña nos kosnan nobo, importante ta pa nos gara tene nan duru i apliká nan na momentu ku esaki ta nesesario. Un felis meinta, un felis atardi, merdia, nochi, felis mardugá na kualke un ku ta sigui nos for di Boneiru, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu i tambe tur esnan live atraves dje página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki pa sigui nos tambe atraves dje página di Instagram ku ta Awe Bonaire i kòrda Tur ora ora bo ke kompartí algu ku nos, nos ta risibí esaki atrabes di awebonair at gmail dot com. Wende mi sa mi mente trempa aki, pero e tin ku warda mi sí, paso mi nos ta bezig akinan huntu, mi ta bèl un bes aki bèk, un bes aki nos ta bèl bèk. Bon, e dianan aki a kuminsá tremendamente, komo bo bisa práktikamente rònt mundu tin tormenta di sneu. Ki ta sneu na papiamentu? Sneu. Nieve na spañó. Amo na New York m'a wak lasta i nan tabata tira otro ku sneu. Hulanda no ta kos di papia. Mes tin parti na Hulanda kaminda mas ku binti sentimeter di sneu a kai. Mi ta kòrda un bia m'a eksperensiá Dies centimeter di sneeuw tempu mi tabata biba Hulanda, anto e tabata hopi great paso bo sneeuw mannetjesnan tabata dura por lo menos un dos dia, pues no solamente sneeuw a cay pero e temperatura tambe ta friu, yes! Otro hende ta bisa mi seg nee ta paso bon tey, boso tin rason, akinan mi tin solo, mi tin laman, mi tin hairu dushi ta supla, dus ta great pa wak tur e potretnan ku boso ta comparti riba medio social. Aunke mi ta bisa bo di paden ayá, dip dip dip, lo mi tabata ke ta sea na Merka òf na Hulanda. Djis djis un ratu pa nos traha un par di snowman, anto bula bin bèk. No pa mi keda den e sneu ni den e friu, sino mi ta kompletamente di akuerdo ku esei. Spera si ku boso ta kuida ku ora na momento ku bo tin ku sali kas, tapa bon, vooral e kabes ku e gargantanan i e oreanan tambe. Si, si, si. I bisti yasnan ku ta tene bo bon kalor pa bo haña de warmte. I si bo no mester sali kas, Covid sigur ta yuda nos pa nos keda paden. Pues si bo no tin nada di hasi pafó, keda paden, bisti paña tambe si, no? No kana un tiki liviano, pero bisti kos paden. Ya bo no mester subi e verwarming muchu haltu. So kòrda bon, mas haltu bo subié, mas haltu e sifranan tras dje euroteken tambe ta bin na final di aña. A ver, si. Ablief? Garganta tambe ta seca. Si, si, ese Si, ora bon tur cos tin su banda bon y su banda menos bon, pues purba mantene den balansa asina, pero sigui disfruta tambe di y comparti cu nos e imagennan bunita. Sigur e ta great. Jammer cu no tabata temporada di Pascu, no ya nos por a bis'e lo ta un white Christmas. Pero awe nos ta bai kombersá di un tópiko sumamente interesante i kisas tin hopi den e temporada ku a bin kasi un aña ya kaba ku nos tin covid hopi serka kinan ku nunka a pensa ku nan lo drenta riba e area aki pero a haña nan i tin hopi historia ku mi ta tende ku nan ta kontentu di por a dal e paso aki. Pues nos ta ban papia riba empresario, pasobra Boneiru a konosé un otro un otro organisashon mas for di diesocho di novèmber di aña pasá ku t'ei pa pa ku ta para pa inovashon pa empresarionan lokal di Boneiru. Nan lo duna coaching, nan lo duna avisonan, nan lo intermediá tambe entre e empresario i i institutonan gubernamental. Pues mas aki rato nos ta bay tende di nos invitadonan kico precies ta loke nan ta haci den e organisacion aki. Pero e parti di empresario hopi di nos a pensa cu e no ta nada pa mi, pero awor aki nos ta den dje y mi ta spera y segun mi tende historianan ta bayendo hopi hopi bon. Pero ki kico of ken na ki momento bo ta un empresario? So what exactly is an entrepreneur? It's just a fancy word for someone who starts a new business. And if you've ever wondered what it means to be one, then look no further. The folk here at Big Ideas Wales know that there's no one better to tell you what's involved and the skills you'll need than entrepreneurs. So we asked some. Their answers can be summed up in four words. Attitude, creativity, relationships and organisation. So let's have a look at attitude. Having a positive attitude will get you a long way, even when sometimes things are not going the way you'd like them to. Be confident in your ideas, believe in yourself, and persevere. It's your determination to see things through that will make things happen. What about creativity? Well, think of it as solving a problem. All you need is a little imagination, look at something with a fresh pair of eyes, think a bit differently, and bingo! You've done it. You've just come up with a brilliant new idea. So take a look around and ask yourself, how could I make that just that bit better? Tap into that brilliant imagination that you have and off you go. Okay, now relationships. Running a business is definitely a people thing. Having a good relationship with your customers, employees, suppliers, partners, and other businesses is essential for success. Be willing to talk to everyone and listen to what they have to say. The more people you know, the easier it will be for you to use your powers of persuasion and get things done. And lastly, organisation. To get to grips with the day-to-day running of a business, good organisation skills are essential. You'll need to understand how to raise finance, manage your money, and deal with tax. You'll need to set up systems to make your business tick, from IT systems to planning and record keeping. The more organised you are, the smoother things will run. Yes, there's a lot to consider, but many entrepreneurs told us that they asked friends, family, colleagues, and professionals for help along the way, so you're not alone. Starting a business is an exciting adventure, full of new experiences, with some highs, some lows, some tough decisions, and a lot of hard work. But as an entrepreneur, the power is in your hands. Just tap into that imagination of yours, be positive, be friendly, be organised, and you'll surely be very successful. Pues manera nos por a skucha i mira, ta hopi ta e puntonan loke ta bini dilanti na momento ku bo disidí ku bo ke bira un empresario i sigur na e momento ku bo ke hasi e kosnan korektamente, ku bo ke dal e pasonan korekto i segun sekuensha. Awor, hopi bia bo ta lesa buki, bo ta wak dokumentalnan i nan ta duna bo puntonan di atenshon. I mi ke pa nos para ketu ku nan ta punto di atenshon. Kada ken nan rumbo ta diferente, nan kaminda ku nan ta kana ta diferente, pues no tin un manera pa bo hasié pa bo ta un empresario. E kos di mas importante ku mi a tende di diferente hende bisa ta e echo ku bo mester purba semper keda bo mes. Paso no tin un di dos rosa. riba e mundu aki. No tin un di dos Eric riba e mundu aki, no tin un di dos Jennifer riba e mundu aki. Pues bo tin ku purba semper di mantené bo personalidat ora bo ta hasi negoshi. Ora na momento ku bo ta un empresario i sigur na momento ku bo servisio òf bo produkto ta rekargá kontakto personal i hopi djaserka ku bo klientelanan. Pero nos ta pensa hopi bia e personanan solamente ku ta tuma servisio serka nos, nos klientenan, sin lubidá tambe e personanan di kua nos ta tuma servisio serka nan. Paso, si mi mester di material di promoshon, anto mi no por splika mi mes na empresario òf na e empresa kaminda mi ke pa nan traha e materialnan aki pa mi, kiko eksaktamente mi ke, osea e ta trese konflikto. Pues si ta importante pa bo konosé bo mes, pa bo konosé e tipo di empresa ku bo tin, pa bo konosé e grupo di enfoke ku bo ke logra di akapará atrabes di bo empresa òf bo servisio. Papiando di personanan ku bo ke toka, un chines multibionario a disidí ku e ta bai husa un edifisio bieu di General Motors, nos tur ta kòrda tòg e kompania asina grandi GM, ku ta pará bashí na Ohio pa kambia bidanan di personanan. Anto e dokumental aki, ku bo por wak e tambe atraves di Netflix, ta titulá American Factory. We stand here today with a plant that's closing, but I'm extremely proud of the people that work in this plant here. For a year and a half, I didn't have anything. We lost our home, we lost a vehicle. I have struggled to get back to middle class again. This is a historic project that is going to help grow this community, give people jobs, and give a future to your kids and my kids. Where you sit today used to be a General Motors plant, and now there are over 1,000 employees working here. Is this a union shop? It is our desire to not be. 他炸玻璃，他必在，他什么缺陷什么缺陷？我们的口号：地水行动，不进则退。 We hope someday to get this good. 他动作比较慢，一直一直一直教，一直教。 美国工人效率低，产出低，不能管了。 There have been 11 complaints filed. Some workers claim unsafe working conditions and unfair treatment. Doing the same thing over and over again, that wears on your body and your soul. 压力是很大，确实是说白了话，任何人在这个地方。 They told me that they had to be here 2 years away from their family, no extra pay. I've ate at their house, they've ate at my home. We've just bonded. I'm a riser. 很佩服美国人还能上两班倒，不用像我们想象那样子去为了生活失去很多东西。 I'm a riser. I'ma get up off the ground, don't run and hide. 那个漫亏比工会破坏更厉害。 Now the whole world is watching. Nothing in America has changed in terms of working people working hard. What changed in America was rich people deciding they wanted to rewrite the rules to take advantage of people. You never give up on the American dream. To me, that would be un-American. Pues un kambio chikitu por hasi un impakto grandi den bida di otro persona. I esei sigur ta un tarea di un empresario. Pues nos ta rekomendá bo check nos rekomendashon di awe djarason 10 di febrüari aki ku ta American Factory. I kisas tambe haña inspirashon kon abo tambe por kambia bida di e hendenan den bo bisindario. Bon, nos ke kompartí ku bo tambe un un video kaminda pa promé bia eksitosamente hasi un transplante di un kara riba un hóben di 22 aña di edat. Esaki a tuma lugá na New York University i e e diferensia pasobra no ta promé bia ku nan ta hasi un transplante di kara, pero. E tabata semper un parti di e rostro, dus sea e tabata e wowo of e orea, pero esaki e transplante tabata di e cara completo y esaki a surgi exitosamente. Ban wak. Un joven de 22 años que sufrió un horrible accidente automovilístico se convirtió en la primera persona del mundo que recibió un exitoso trasplante de cara y de ambas manos, anunció el miércoles 3 de febrero un equipo del Hospital de la Universidad de Nueva York. Joe DiMeo de Nueva Jersey sufrió quemaduras en el 80% de su cuerpo en julio de 2018, tras dormirse mientras conducía a su casa luego de trabajar en la noche. Su automóvil volcó y luego explotó. Aunque otro conductor que pasaba por el lugar consiguió rescatarlo del coche en llamas, el accidente resultó en varios dedos amputados, graves cicatrices en la cara y la pérdida de labios y párpados, lo cual afectó su visión y su capacidad de llevar una vida normal e independiente. Pasó cuatro meses en la unidad de quemados, donde recibió numerosos injertos y transfusiones de sangre que le salvaron la vida. Los médicos lo colocaron en coma inducido durante dos meses y medio. Tras la operación, Dimeo asegura que ahora tiene una segunda oportunidad en la vida y envió un mensaje de esperanza. Siempre hay luz al final del túnel, nunca te des por vencido, dijo el paciente el miércoles en una conferencia de prensa organizada por NYU Langone Health, que llevó a cabo esta operación pionera. Uh, I'm pretty good. My day-to-day life is uh, sometimes I have physical therapy, sometimes I don't. And when I don't have physical therapy, I, I just do like my natural workouts. La cirugía tuvo lugar el 12 de agosto de 2020 y duró unas 23 horas. Involucró un equipo de 96 personas dirigidas por el cirujano Eduardo Rodríguez, director del programa de trasplante de cara del hospital. We try to minimize those potential complications, but getting through the first three months is critical. Most of the patients throughout the world that have had a hand or a face transplant commonly have an episode of acute rejection within the first three months. And we have not seen this with Joe thus far. Este fue el cuarto trasplante de cara realizado por Rodríguez y el primero de manos conducido bajo su dirección. Se conocen otros dos intentos de trasplantes de cara y manos simultáneos, pero ambos fracasaron. Uno de los pacientes murió a raíz de complicaciones causadas por una infección, mientras el otro debió sufrir una amputación de las manos trasplantadas. Un test de anticuerpos reactivos señaló que Dimeo rechazaría un 94% de los donantes, por lo cual hallar uno compatible requirió una búsqueda por todo el país equivalente a encontrar una aguja en un pajar, dijo Rodríguez. El donante compatible fue finalmente hallado en Delaware a través del programa de donantes Regalo de Vida, Gift of Life. Dimeo recibió un trasplante de ambas manos hasta la mitad del antebrazo, incluidos los huesos radio y cúbito, tres nervios dominantes, seis venas sanguíneas que requirieron conexiones vasculares y 21 tendones. También tuvo un trasplante total de cara, incluida la frente, cejas, ambas orejas, nariz, párpados y labios, y huesos del cráneo, los pómulos, la nariz y el mentón. Pues semper e pregunta ku a lanta den mi na momento ku mi a tende di e situashon aki ta, Kuantu gana di biba nos mes tin? Mi ke men e hoben aki a sufri kemadura di terser grado na ochenta por sierto di su kurpa for di aña 2018 i pas aña pasá a logra hasi e transplante aki eksitosamente kuné. Pues Tin hende ta bisa semper tin un hende ku tine pio ku bo, esei sigur ta e kaso. Pues laga nos ta gradisido semper pa e kosnan ku nos tin, pa e kosnan ku nos no tin i pa esnan ku tin ku yega ainda. Ku esaki tambe nos ta bai pa un pausa promé, no, mi tin ku kòrda bo promé riba nos pakete di Valentine's Day, paso si, dia pa dia e dianan ta yega mas serka i kòrda nos ke motivá bo pa Sea ta e persona ku bo stima òf ta bo mes, bo ke hasi un regalo spesial pa e Valentine 2021 aki, 7820982, bo por tuma kontakto ku Osmari i e por traha pa bo un pakete personalisá ku e lokenan ku abo ke den dje pa asina e detaye ta entre boso dos. Bon, des tuma kontakto ku Osmari na 7820982 I no solamente pa temporada aki di Valentine, pero pa kualke otro okashon tambe, Osmari por yuda bo ku un regalo úniko i diferente. Bon, awor sí, permití nos bai pa un pausa, ora nos ta bèk nos ta bai kòmbersá ku nos invitadonan ku ta di e organisashon Bonaire Innovation and Commerce Council. Nos ta bèk un djis den awe. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Tropical Nature ta un empresa lokal ku su meta ta pa mantené Boneiru ku ménos kontaminashon posibel. Nos tin produktonan natural manera habon i krema pa kara i tambe kurpa. Produktonan di beyesa en general i sin lubidá nos produktonan personalisá. Tropical Nature ta situá na Luders Shopping Center. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Djaweps awo bo ta ser invitá pa otro edishon di Skina Kayente! Skina Kayente! E siman aki nos invitado lo ta Diputado Nina den Heyer. Diputado Nina den Heyer. Pa huntu ku Ramoncito Boy i Bernie Elhage lo bai kòmbersá riba e tópiko di bakunashon i su impakto riba Boneiru. Su impakto riba Boneiru. Bo tin un sita ku nos djaweps anochi nuebor. Aki na Dutch Caribbean TV. Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Nos ta bek den bo programa Djarason di awe, dia dies di febrüari binti binti un. Semper ora e meneer aki ta invitado, mi tin ku kòrda bis'é, warda un rato, pasobra ya, e tin hasta tantu ku e konta ku e no por, e no por, e no por. Pero awe nos ta bai kòmbersá ku nos, ta hopi kos di konta tin, pues mi no ta bai warda hopi pa mi presentá nos invitadonan ku tambe alabes ta representá Bonaire Innovation and Commerce Council, Ku ta un, mi ta spera ku mi ta bisa ku e ta un organisashon, un fundashon, mi ta pone nan djis aki ratu, ku a ser a lantá na dies ocho di febrüari binti binti. Sí, pues e ta un beibi ainda, pero ku personanan den direktiva ku hopi, pero hopi eksperensia. Awe mi ta bai kòmbersá ku señor Sidney Manuel, ku ta miembro di direktiva i tambe enkargá ku empresa chikitu den bek, i alabes señor Hans Els, ku ta sekretario di bek i enkargá ku empresa nan grandi. Un felis mainta y bon bini den awe Hans, Sidney. Sí, bon dia, un felis mainta y ta un placer pa ta den bo programa. So tur mainta nos, a maske cu. Kòrtiku chikitu promé bo sali pa e kas pa bai hasi bo kosnan bo ta tira un bista wak ki tin di novedat. Ami ta gusta e sekshon ku unda bo stan ta bo sa ku e notisianan internashonal anto relat'é tambe na Boneiru. Mi ta fasiná ku esei. Masha masha danki pa e kompliment Hans. Bini na diba sigur e ta nifiká hopi. Mi ta siguié sigur. Nos ta hasi nos bèst tur dia pa nos trese un tópiko interesante i awe no ta eksepshon pasobra nos ta ban papia riba bek Ku ta un organisashon, un fundashon, kiko e ta presis? Bon, e ta un asosiashon na promé lugá, no? Paso na Boneiru nos konosé diferente asosiashon i den e komunidat di e último añanan bo a mira ku diferente asosiashonnan konosí manera Bonhata òf otronan ku a bin den último, laga nos bisa, desenia bo a haña ku en bèrdat Tin diferente asosiashon ku ta representá diferente sektornan den komersio i industria. Exactamente. Nos, Bonaire Innovation Commerce and Council, nos ta bin di un historia tòg un tiki largu. Ya, señor. Pero tene kòrtiku si, so nos no tin hopi tempu, anto nos tin hopi kos di papia. Señor Manuel ku mi ta bin di temporadanan di un asosiashon ku ya no ta eksistí, Pero ta yama Akip. Despues den 2012 a la desintegrá drenta den BBA. Anto BBA eigenlijk ta e Business Association Employers. Anto awor aki nos a lanta e Bonaire Innovation, E-commerce and Council. Awor laga mi splik'é rápidamente. Innovashon pasobra nos ta den un era nobo. Nos ta den un mundu kambiante, tur kos ta inovashon, kambio, digitalisashon. Commerce pasobra bo mester hasi komersio, bo mes ta mira ku covid, bo ta mira ku nos ekonomia a bin stagna un tiki, ku ta lógiko, no ta nos so, mundialmente, pero bo tin ku sigui enfoká den bo parti empresarial. I e council nos ta haña ku bo ta haña hopi bia gobièrnu, gobièrnu di Hulanda ta buska opinionnan di e sektor ku ta operativo, e parti nos bonerianonan ku ta den mundu empresarial bo ta haña ku hopi bia no ta gobièrnunan so ta traha opinion pero nos tambe por duna opinion. Dus e parti di duna Opinion, puntrá, no puntrá, ta un parti tambe ku nos lo kubri komo e asosiashon. Pues bosan ta sigui desaroyonan hopi dje seka, ta informá boso miembronan i kaminda mester tambe ta tuma kontakto ku. No solamente, no solamente esei, duna konseho no ta solamente nos, pero nos lo kontratá, nos lo pidi, nos lo trata ku sinergianan ku otro institutonan manera universidat o o Laga nos bisa asosiashonnan ku ta meskos ku nos duna un opinion riba nos situashon. So hopi bia ta bon pa bo kompará informashon i buska tambe opinionnan neutral ku unda bo sa bo no bo no ta drenta den konflikto pero mas bien bo ta bin na solushon. Ok, awor mi tin un puntra pasobra meskos ku mi tur hende tambe ke sa dikon e kiebro di BBA pa bin bek? Bon, Kiko boso tabata mira falta, tabata falta pa ku awor bek ta bai kubri? E ta un bon pregunta pasobra bo ta mira ku den ultimo añanan bo ta haña ku e empresario tradishonal boneriano no ta kom aan de bak. Anto mi no ke bisa ku ta falta di otro hendenan. Mi ke bisa ku tin biaha nos ta asina okupá ku negoshi kon pa mantené kuponan di trabou, kon pa mantené produkshon, ku bo ta pèrdè e prosesonan di maneho komersial, polítiko, sindikal. Anto otro hendenan ta haña espasio i debí ku nan sí tin un sierto disiplina di organisashon i dokumentashon, anto yori bo ta haña ku e representashon no ta representá e komunidat boneriano. I ora mi bisa e komunidat boneriano esunnan ku ta nasé i ku tradishon amplio di hopi aña aki na Boneiru. Ok, pues Eric, kon kon bo ta wak e ku ta nos mes falta ku Nos nos falta no e tei? motivashon i inspirashon pa bisa, Tende, bo sa, mi ta pa to mi ta mi ta traha aki, mi ta paga belasting aki, mi ta kri mi ta mi tin hendenan den mi den mi den mi empresa, lokal o no lokal, i mi mester partisipá den mi desaroyo di komunidat. Ok, mi bai un ratu serka señor Manuel. Ma mi mi tin gana di sa, ken ta Sidney Manuel? Korta mi kortico asina. Kortico asina. Sidney Manuel ta un empresario. Mi a bini bek Boneiru na 94. Mi ta mi ta originalmente di Boneiru. Es un boneriano? Korekto, hecho y derecho. I mi a drenta den mundu di konstrukshon ora mi a yega Boneiru bek, i kual ta a bai hopi bon. Pero ku tempu despues ultimo Ocho aña mi drenta den e mi baha man na e parti di construccion mi drenta den e mundo di taxi duna servicio na turista y esun cu ta neces esun cu ta desea esey local tambe. Pues eri esey ni semper tabata un empresario. Por bisa si. Pero ta pesey tambe a scoge Abo pa ta enkargá ku empresa chikitu mirando ku, ya, mi no tin e sifranan presis, pero mayoria empresa ku ta eksistí na Boneiru ta empresa chikitu. Korekto. E parti ei ta lokual ku di mi pasado, fuera di tabata empresario, mi tabata den e organisashon empresarial ku tabata AKIB, Asosiashon di Komersio i Industria Boneriano, kual mi a dirigí komo pa sinku aña komo presidente. I djainan nos mes a buska hende pa tuma over, pero ora nan a tuma over nan a kambia nòmber pa otro kos. Anto dor di esei mi tin hopi relashon den e mundo empresarial, den e mundo di empresarionan chikitu, grandi tambe, no chikitu so, pero esei ta pone ku Preguntanan ta yega serka mi, kiko ta pasando, etcetera. I es. Tene kuenta kuné. Kiko ta e siguiente kos ku ta bai bini? Sí, no, e falta di informashonnan ku nan no tabata haña. Mi por bisa ku Kamer van Koophandel a kapará basta di e parti ei, ta dunando basta guia, pero e kontakto, e komunikashon ainda falta. Enton mi ta kere ku ainan, ku e organisashon nobo aki, nos por duna un empuhe pa yuda empresarionan chikitu, no solamente mantené nan posishon, pero pa krese tambe. Ok. Un punto si ku ami gusta trese semper dilanti ta ku nos tin ku bai siña karga nos mes responsabilidat. Pasobra hopi bia ami a skohe pa ta un empresario, mi a skohe ku mi ke tin un empresa, pues si tin sierto informashonnan mi tambe mester ta asertivo pa mi por yega na nan. Loke mi ta kere tambe ku falta si ta e echo di e aksesibilidat di e informashon. Ta algu ku bek lo bai traha riba dje? Bon, un di e puntonan masha importante so nos ta un organisashon di kuarenta miembro di diferente sektor. Ya kaba? Si, si, si. Wow! Si, si. Vooral, vooral den e sector di empresa chikitu. E tabata tin hopi interes pasobra hustamente loke bo ta bisa. E falta di informacion, pero e falta di participacion mas bien. Pero e ta e ta un wisselwerking, e ta un combinacion di situacionnan cu atrobe manera mi a bisa aworate e hende tambe mester por ke busca. Loke nos ta bai hasi ta, nos ta bai organisá seminarionan ku, laga nos bisa, Departamento di Belasting, Kamara di Komersio, Credits, tambe organisashonnan ku ta yuda empresarionan krea liderazgo den empresa. I saliendo for di e punto di salida ei bo ta bai haña sigur ku en bèrdat bo por duna un added value, un toegevoegde waarde na e miembro, pasobra naturalmente nan ta paga i nan ta bai ferwagt ku bo ta hasi algu bèk pa nan. Pero ora bo por, laat mi bisa, krea e saamhorigheid di informashon i tambe posibilidatnan ku nan tin, sea di finansas o kon manehá belasting òf kon manehá nan mes empresa, bo ta haña ku nan ta amplia nan posibilidat, involví nan mes, anto nan ta bai interesá hustamente riba e parti organisatorio ku nos tin mester pa tur boneriano por añadí su opinion, añadí su kontribushon i tambe krese nos ekonomia. Pero ku loke nan duna komo feedback i tambe yega kaminda mester yega. Bon, m'a bisa bo tambe ku nos ta bai traha ku universidatnan, institutonan na Hulanda. Pasobra ora bo aktivá e e sentido empresarial di e boneriano, bo ta bai haña ku dor di haña informashon nan ta bira mas sabí. i dor di bira mas sabí nan ta mas empoderá. Exacto. Anto te esei ta e efekto di base ku nos tin ku krea for di awor aki. Awor Sidney, na ki momento un persona ta wòrdu konsiderá di ta un empresario? For di momento ku un idea nase den su mente ku e ke bai hasi algu, esei ta ya a por hasié un empresario. Manera Hans a kaba bisa, e falta, bo tambe a trese dilanti awor, e falta di e sentido, e sentimiento di empresarial nos falta, nos por neng'é. Anto ta esei ta e parti ku nos tin ku, ta ainan nos por yuda esunnan ku ke krea algu. Un entrepreneur nos por yuda push'e. Tin mas instancia ta haciendo caba, pero nos tambe lo ke duna nos empuje caminda cu hende. En realidad nos ta crea empresario pa keda, no empresario pa sali, lanta, crece bay, despues basha bou bek. Esey a sosode, nos a mira e sosode demasiado rondó di nos. Exacto, pasobra hopi bia bo ta haña e impresion cu ta awor numa Bonerianonan ta bezig ta bira empresario, pero. Justamente ta esey ta e punto, pasobra no ta berdad. Exacto. Bonerianonan ta Ami a wak par di historia riba Facebook cu mi a keda. Si, mas di 150 aña. Una nan ta awe. No, pero e generacionnan si ta ey. No, sí, pero e informashon pa e ta asesibel pa abo, pasobra nan a hasi algu ku abo tambe por siña, pero e informashon no ta asesibel. Bo, por ehèmpel, ta un kos masha importante ku nos ta menshoná aki, pasobra loke bo ta bisa ta bèrdat. Tin empresarionan ku a ta ta grandi na Boneiru, grandi na Kòrsou, grandi na Aruba, generashonnan, i mi ta kere e ta un bon idea por ta nos trese señor Antoine, Boy Antoine, pa duna ora nos tin un grado di nivel ya implantá pa mustra ku hoy dia e generashon di e empresario boneriano hoy dia pues no ta bin di zomaar ta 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 tin bia shen shen sinkuenta aña anto loke nos ta hasiendo mas bien ta kontinuá ku un tradishon Ku unda por ta nos no ta konsiente kon importante nos ta pa e isla. Sí, i un, i kon leu nos a yega i yega kaba. I ku unda nos a yega, sí. No unda awor nos ta kuminsá. Korekto. Ok. Awor, organisando e seminarionan, awor aki boso tin kuarenta miembro, ta pa tur tipo di sektor bek ta pará òf ta pa sierto sektornan so? Bo, en general ta pa tur sektor. No? Pasobra una bes bo ta inskribí, pasobra e punto mas importante pa bo bira miembro, Bo mester ta inskribí den Kámara di Komersio, bo mester tin bo vestigingsvergunning i naturalmente bo mester ta operativo. So tin hende ta e ehèmpel, nos tin kontakto ku ku Kámara di Komersio i por sierto e siman aki debí ku nos ta riba un ronda di informashon, nos tin un afsprak mañan por sierto, djaweps, ku unda Nos tin un siman pasá nos a sinta ku gobièrnu, e siman aki nos ta sinta ku ku Kámara di Komersio i susesivamente tur siman nos ta aserká un instansia. Pero pa mi bisa bo frankamente e e e e relashon ku nos ke ke krea den komunidat ta un di union, sinergia, koperashon i Kámara di Komersio ta un hopi importante pasobra Kámara di Komersio Ta e registro di gobièrnu, hopi hende no sa, pero Kámara di Komersio ta un instituto semi-gouvermental. I su lei ta datá for di añanan diesocho, dus siglo siglo diesnuebe, i por konsekuentemente nos tin un kòmbersashon ku nan mañan I den esaki pa nos por, pasobra nan tambe tin nan programa, no? Nan tin nan programa di formashon, registrashon. Mi Eso era pa boso por traha huntu. Pa nos por traha huntu, justamente. I no ban di otro. No, no, no. Juist nan ku nan tarea, nos ku nos tarea, pero sin duda e e interes aki ta pa elevá e kapasidat di e empresario pasobra na final di dia ku si e empresario por haña su kaminda, e empresario por hasi negoshi. I klaro nos ta den Covid, periodo di Covid, pero ya nos, nos como asociacion mester cuminsa pensa post Covid. Juist. Paso e Covid, despues cu e vacuna ser expandi den cu nos comunidad na 70%, tur cos ta bay pasa bay bek un tiki na normal y bo ta bay haya cu tur e aperturanan Ta bai bini, Dios laga ku nan bin hopi mas rápido ku nos mes ta ferwagt, pero bo sa, e e e punto ta ku nos tin ku prepará nos empresario awor aki ku nos ta den un momento, laga nos bisa ketu, Exacto. nos no por Us'é sin pa us'é no solamente empoderá pa Sí, no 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 solamente risibí e nouw regeling, pero tambe. Prepará bo mes, prepará bo negoshi, ekspandé. Tio, si bo tin un negoshi awor aki, e sènga di reserva hink'é den bo negoshi, pasobra ora bo habié ta bai bin un avalancha di negoshi, anto bo tin ku ta prepará Dus p'e. eigenlijk awor aki ta e momento pa traha dam? Pa warda e awa? No, pasobra bo no por traha dam si no tin awa. Pero bo, Pero bo si tin ku bo traha tin dam ora No, ora no. e tera ta seku, No, tòg? pero laga mi splika bo. No, Oké, no, bo oké. mester a tin Mi ta bo bai siña algu aki, bo tende mi. mester tabata tin reserva pa bo inbertí den bo negoshi. I si bo no ta tin reserva, bo ta bai banko, anto usa e fasilidatnan ku tin di banko pa bo inbertí pa ora e ola bini, anto e ora bo ta kla. E loke nos ke trata di evitá ta ku tur hende ta warda e ola bini, anto e ora bo ta haña un Dan fish avalancha. achter de net. E net ku e fish ta pasa bo forbei. Ok, dus era en bano tur kos. Dus. No, en bano no, si bo prepará e no ta en bano. Si, sin e preparashon era en bano tur Sin kos. preparashon, bo ta bai haña bo ku otro hende ta drenta e merkado, anto tum'é fo'i bo. Ok, nos tin bai pa un pausa. Ora mi ta laga e pregunta aki pa ora nos bin bek. Kon bek ta bai prepará, pasobra mi ta tende ta papia di e empresario boneriano, e boneriano nos kolo preto aki pa nos ta kla pa ora e ola ei Nos yega. krioyo. Ah, nos ta skur. I'm black and I'm proud. Nos ta bai pa un break, ora nos ta break nos ta kombersá awe ku Hans Els i tambe Sidney Manuel di Bonaire Innovation and Commerce Council. Bek un djis. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil Un manera nobo y fácil di comunica Contacto personal special pa nos clientenan Medio di MCB ta fast Papia cu nos riba chat Via Facebook of WhatsApp Live chat riba e website Comunica cu nos den manera cu bo ke No ta importa unda bo ta no preocupa Bida ta mas fácil cu MCB mas fácil online. No lubida, djesun di mart, sorteo mei miyon florin! Bon por keda afo, ata bo sa! Langs Loterij. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta e bek riba awe, den awe riba e djarason aki, dies di febrüari binti 21, e tópiko semper ta un tópiko kayente, pasobra ta hopi ta esnan ku ta kana ku ideanan maravioso pero ku no ta tuma e kurashi pa bira un empresario. I esaki sigur ta un dje metanan tambe di bek pa ban motivá bo, krea bo, empoderá bo pa asina abo tambe, manera nan ta bisa na ingles, por pay it forward. Esei ta hopi importante. Ora tur e bagashi ku bo tin no bai kuné, pero semper ya regal'é hink'é den un otro. Meskos ku tin hende tuma tempu pa forma abo, bo tambe traha tempu despues pa forma otro persona. Kon bek ta bai yuda, manera Hans a bisa awor, e empresarionan krioyo pa nan por ta empoderá i pa despues nan tin asina tantu konosementu ku nan por sinti nan mes bon den nan sapatu ku nan por sali den nos komunidat. Bon, laga mi hasi un koreshon chikitu. Ma ma hasié pasobra, bon, laga mi bot'é asina aki. Wak, tur Tur hende, empresario, tur, sí. tur hende ku ta biba na Boneiru i ku ta paga belasting i ta operá riba e isla di Boneiru ta un boneriano i ta un empresario boneriano i mi ke hasi e bon kla nos no ta hasi distinshon over di krioyo òf otro nashonalidat nos ta mi tin ku korigé pasobra hopi hende ta interpretá e tipo di ekspreshonnan aki meskos ku bo ta tin Un boneriano shen por shento, un tempu ku a krea hopi polémika, nos no ke bai drenta den polémika, nos ke hasié straight unda tur hende ta komprondé kiko nos ta papia i ku unda nos por avansá huntu tambe. Pero e punto importante si ta ku e boneriano a keda tras, dus e parti ei nos no mester deskartá tampoko. No, pero t'esei ta nos, loke nos ta enfatisá hustamente. Nos ta papiando over di e boneriano tradishonal, den empresa ku a proba òf ku por proba ku tin tur kapasidat pa hasié, tur talento pa hasié, simplemente dor di un tiki motivashon, un tiki lus den skuridat, bo ta mira ku e banoriano lo tuma su kaminda empresarial. Exacto. Anto kon bek ta bai hasié? Bon, na na promé lugá nos a lanta, na promé lugá tambe nos a bisa ku nos ta bai organisá seminario, nos ta kreando e sinergia entre gobièrnu ku E otro asosiashonnan. Nos ta nos a kaba hasi un entrevista ku un komishon di diálogo sentral òf Centraal Dialoog, manera ku nan ta yam'é na hulandes. Nos na e momento aki nos ta wardando, dus nos a skibi pa nos bira miembro i no nan a risibí nos den un intake session. Dia 22 awor aki e lo ta Bira punto di miembro di e diálogo Sí, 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 sí. sentral Kom, aki. komo no, komo no. Ok. Ku ta un kos hopi importante. Sí. Diálogo Sentral a kuminsá for di 2011 i a la bin ta hasi su poutanan den bienestar sosial na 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 den nos komunidat. E punto sí ta ku nos diferensia na otro asosiashonnan ta ku nos ke enfatisá e boneriano tradishonal. Okay. Anto e boneriano tradishonal ta nos hendenan na promé lugá i ku den e parti ei siguramente e úniko sistema ku bo por kombatí Covid, e úniko sistema ku bo por kombatí te asta pobresa ta no solamente hañando un trabou pero tambe birando e i haña e konsenshi di ta un empresario pasobra ta e úniko sistema ku bo por evitá kai den pobresa. Ok. Esei tambe ta un otro filosofia ku nos ke introdusí. Exactamente. I eigenlijk na final di dia, n'e momento ei ta abo tin tur e opshonnan den bo man si bo ta logra òf no na momento ku bo ta un empresario. Anto, I e e ora ta. bo tin informashon, no? Pasobra e punto ta ora bo ta informá bo por desaroyá. Sí, pero e informashon i tambe un tiki di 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 kurashi. Kurashi bo ta desaroyá na Paso e informashon Sí. mi por hañ'é tambe Sí. digital. Mi mi por subi internet, Sí, pero anto mi por haña sierto Pero informashon. naturalmente bo ta komprendé nos ta bai trese hendenan manera Jefferson Rosalia ku ta hendenan di motivashon, prestashon i e hendenan manera nos tin hendenan tambe for di Kòrsou, Aruba, hendenan ku ta hands on, hendenan ku a proba nan mes, bo ta bin trese naturalmente hendenan ku un boneriano ta bisa e señora ei ta un ehèmpel pa mi. Pasobra un ta basta Hans Els bis'é. E ta basta pa nos mira un un hòmber ku ta traha tur dia riba kaya, tur dia ku hende, bisa, anto abo modelá, nan ta yama mirror, Walk, walk the mirroring. talk. Sí, pero mirror bo mes den spiel ku un otro hende. So ta fásil, ami por papia hopi kos. Mi tin hopi aña ta papia. Pero si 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 bo no por identifiká bo mes ku un otro hende meskó ku bo, bo no ta kapt'é nunka. Sí. Anto p'esei tambe boso direktiva ta konsistí di nuebe persona. Nos tin nuebe persona di diferente área di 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 komersio. Nos tin hendenan ku ta architekto, konstruktor, taksista, manera mi amigu Manuel, señora Nadine, mi mester bisa ku Nadine Emerenciana ta un empresaria lokal di tradishon, e ta den agroindustria. Bo tin señor Karel Visser ku tambe ta di horeka i amplio. Ke mi ta lubida Sidney? Nos tin nos tin e hendenan di Gunther Serraus ku ta den bo sa konstrukshon di di of material pa konstrukshon. Asina bo tin un arei. Anto den e kuarenta otronan nos tin hendenan di kapsalon, nos tin hendenan, dus bo sa empresanan chikitu unda bo ta bisa e hendenan aki ku un bon guia den un dos tres aña nan por krese. Pasobra mi ta kohe e ehèmpel di un kapsalon. Bo tin un hende lokal e ta hasié na su kas. Bo yud'é ku un finansiamentu chikitu e ta bai buska su mes lugá. Den tres pa sinku aña e tin un kapsalon di por ta dies trahadó. Anto den su mes kapsalon e por a impulsá hendenan pa drenta e merkado, siña for di dje, traha kuné, anto por ta nan ta branch off, anto nan siña mi kos di spin off hopi bia, anto e ora bo ta krea mas desaroyo den un solo sektor i krea mas kuponan di trabou. Anto esei nos ke. Pues e vishon ku ku Big tin ta pa bai krea mas tantu empresarionan ku ta keda. Sí, lokal keda. Esei nos a pone énfasis riba dje pasobra un ta bon pa bo keda bai den pasado pero nos mester siña di pasado. Anto ora bo ta nos a papia di empresario lokal hopi bia bo ke menshoná krioyo loke sea, no. Tur hende ku ta takinan i ta hopi. Anto nos lokal, krioyo, mester siña p'esun latino ku si pa nesesidat ta pusha. Si nos faya, nos lokal kai, nos ta lanta para i banda bèk, no ta wòri. Pero si esun latino, mi no ta ke menshoná mas no kos. Pero, pero esei tabata, esei tambe ta un dje preguntanan ku mi tin, paso kisas nos tine muchu fásil. So bo sa tin persona ku ta bin dje fondo e ta komo si fuera e e ta mi úniko opshon. E ta it's do or die. Anto nos tin mas opshon anto nos ta mi sa komo ta bisa na papiamentu pero bo ta gooi met de pet naar esei nos falta nos falta e seriedat i e commitment hei pa E motivashon i nos ke yuda krea, tresé pa nos hendenan foral lokal, krioyo manera bo menshoná. Pero Eric, un otro pregunta ku mi tin, kon bek ta bai yuda pa e komunidat tambe aseptá e empresarionan lokal aki? So hopi bia e tendensia ta ku ah, no, laga nos ban busk'é pafó paso di pafó ta mihó. Kaminda por ta nos tin un akinan ku ta mes òf mas mihó ke esun pafó. Bon, nos tin un programa ku yama Reset Bonaire ku ta huntu ku un instituto di formashon ku yama Doc Opleiding. Anto nos ta bezig huntu ku gobièrnu i sindikatonan unda den e kuadro aki ora bo bisa Reset Boneiru ta ku mundu ta den un reset kompleto. Anto e reset ei ta inevitabel ku e stranhero òf e boneriano tin ku bai kambia nan forma di ehekutá nan bida den komunidat. I esei tambe ta konta pa bo empresa. Anto den e kuadro ei bek ya a traha programanan, ya a traha aserkamentu ku manera mi a bisa ku Kambra di Komersio, gobièrnu, sindikatonan i pasobra nos ta bai bira miembro di Diálogo Sentral, nos a prepará pa e trayekto ei. Pasobra ora bo drenta Diálogo Sentral no ta un kos ku bo ta bai sinta anto bo ta bai bisa wèl ora nan mi haña mi bèl mi ta bisa algu anto no, bo tin ku bai prepará dokumentashon. I e dokumentashonnan ei via di nos hendenan ku nos tin ku ta yuda nos Privadamente y tambe anonimamente y gratuitamente tambe mester bisa. Wow, aplauso pa nan. Yey! Si no, i en bèrdat, no, paso wak, e kos aki ta, nos tur tin ku karg'é. Juist. E, bo por haña ku un avalanche di hende desempleá i lo no tin sufisiente sèn pa di, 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 laga nos bis'é, ònderstaan pa bo cover nan. E parti Òf, sosial lo no por. bo lo, bo, bo no tin sufisiente sèn. Òf bo ta bai krea un ehérsito di empresarionan ku tin awor aki ku e desaroyo di online business ku unda bo ta representá kompanianan for di djafó, anto bo ta aki na Boneiru ku bo lo por hasi hopi kos. Nos ta mir'é, pero atrobe korektamente. E Reset Bonaire ta un konsepto ku nos ke introdusí pa Diálogo Sentral ku unda Huntu nos ta ban kambia e mindset di e boneriano. Anto ora bo tin e mindset kambiá, anto e ora e boneriano por adaptá su mes na e mundu real nobo ku nos tin nos dilanti i den dje e partisipá empresarialmente. Ok. Pues si tin persona ta wak nos awor aki ku tin interes pa bira miembro, e exigencia ta cu e mester ta registra of inscribi na Camara di Comercio y e mester tin su vestigingsvergunning. Sí, paso loke ta pasa ta cu ora bo ta registra na Camara di Comercio, bo basicamente bo tin bo cuenta di banco, bo ta registra na belasting, bo tin bo vestigingsvergunning di gobierno naturalmente. Dus den e kaso ki bo ta un empresa, un empresario ku ya tin intenshon pa operá. Así es serio. Serio i por p'esei nos no ta ansha tampoko pa tin hopi miembro. 40 miembro ta un un klas lokal ku nos por manehá awor aki. Nos ta kuminsando i nos ta bai maneh'é pa nos krea e base bon. Anto e kriterionan ku nos a buta ku unda nos ta bisa tende bo mester tin tur e rekisitosnan ei ta paso bo ta serio. Awor esunnan ku no ta serio ora nan mira abo Sí. Dal bo ku ta pasonan. dal e prome paso nan ta bisa no ey laga mi ey Hans ban hasié pasobra mi tambe ke ta un empresario. Pero Eri pa mi komprende bon si tin persona awor aki ku tin interes nan por bira miembro ainda di bek of Nan E por kla kuminsá, e nan klas por lokal ta yen anto No, no, awor no, aki wak un awor aki, ratu. awor aki mi amigu Sidney Manuel ta enkargá ku e parti di e empresarionan chikitu. Sí. Nos por buta nan komo aspirante. Si nan no tin nan papelnan, nos por guia nan, pasobra ta aki tambe ta un bon pregunta. Aki tambe ta unda nos ta bisa, wèl, por ta nan mira e programa aki. Ta ta bisa ambu, mi ta bezig ku mi sa algu. Anto, pero mi tin mi papelnan. Mi ta draai man, pero mi ta mi ke bai hasié serio awor. Tambe tin no, nos tin ku siña ku e parti ku ah nos ta lora man, m'a piska un algu, m'a gané, m'a komé, m'a bendé. Anto mañana nos ta subi laman atrobe, e sistema ta pasá. Ku e era nobo ku nos tin tantu di bes wetgeving i tambe ku pandemia e sistema ei ta kaduko. E ta kaduká. Dus e he mas motivá bo tin pa organisá bo mes, mas lié bo negoshi ta bai krese. Anto esei ta loke nos ke stimulá i dus atrobe biniendo bèk riba e hendenan ku por ta no ta organisá, Nos ta ei pa yuda nan, kana ku nan, guia nan, bisa e kaminda unda nan mester bai i pa tiki tiki nan formalisá nan mes komo empresarionan Boneriano. Boso no ta bai piska pa nan, pero boso ta yuda nan piska. Bo tin ku yuda nan piska, si no, nan ta tur dia na bo porta. Ok, m'a komprendé. Sidney, nos tempu ta seki yega e idioma den kual ta komuniká ku e Miembronan di e asosiashon aki ta tur e idiomanan ku nos ta papia na Boneiru? Tur nos idiomanan konosí. Papiamentu di mes ta nos idioma lokal di nos isla. Hulandes, si no ke òf nos no ke, e ta e idioma ofisial. Ingles i spañó tambe ta normal kaba riba Boneiru. Ke men eseinan no ta Dus jullie no problema. mester sinti nan mes excluí, No, nan no, por no. acerca. Ami tin un formulario cu mi por yena? Sigur. Ok, bon. Ami ta cla. Ami tin mira e 41 miembro di bek aki, paso mi tambe ta pensa cu falta tipo di asociacionnan manera esaki, caminda nos por bin hunto, nos por empodera otro y crece huntu. Un punto di e parti di registrashon, nos ta bai tin nos website, e e formulario di registrashon lo ta riba e e website. Nos ta bai tin un programa di televishon informativo tokante di komersio lokal i komersio internashonal aki na e stashon DCTV. Esaki ta un primisia ku nos ta anunsiá. komo Asosiashon di di Komersio di Boneiru ku den e programa aki di awe mainta nos ta bai tin un programa pronto ku lo kuminsá den mart ku unda tur siman nos ta informá kiko ta pasa na Boneiru den mundu empresarial. Des esei ta algu ku ku ta un primisia I mi ta, mi ta, mi ta contento di compartié cu bo. Tin, tin un horario tentativo tambe cu e programa aki ta bay pasa? Bon, naturalmente nos ta negoshando cu e gerencia, e gerencia lo stipula esey. Pero casi sigur no ta den bo horario, por ta e ta bira despues di bo horario. Pues, no, e ta importante. Masha, masha danki. Anto, por ultimo, e website, na unda, ki adres e website tin? E ta, e ta under construction awor aki. Nos ta wardando pa caba e proceso di Diálogo sentral, pasobra esei nos ta haña hopi importante awor aki. Anto na momento ku nos kaba e proseso ei, mi mester bisa dia 22 di febrüari tin reunion di Diálogo Sentral, nos nos tema lo ser tratá pa ser apseptá. Anto despues di e fecha ei lo tin nos introdukshon, anto e ora ei nos lo hasi perskonferensia, anunsiá i tur e E kos. parti ofisial lo bini Esei ta korekto. pafó pa komunidat kompleto, pero awor aki si tin persona ku tin pregunta tin un numero di telefòn si ku nan por tuma kontakto Sí. ku bek. Vooral den esnan empresario chikitu, señor Sidney Manuel. Sí. 786 0066. Ok, number fácil pa kòrda tambe. Sí. Anto Nadine Emerenciana ta 777 50 11. 11. Ok, pues bo ke mas informashon bo por tuma kontakto ku Sidney, espesialmente si bo ta un empresa chikitu na 786 0066 y cualkier otro informacion cu bo ta desea di bek tres bia shete 50 diesun esey ta señora Nadine Emerenciana pa bo por haña mas informacion tocante di bek. Mi ta desea boso hopi hopi exito mi ta pidi Dios hopi forsa sabiduria pa boso bay pa e meta aki ando mi sa sigur ke team cu boso bisa mi ey boso ta logra esey hopi mas. Masha masha danki. Danki na bo tabata placer. I nos lo hasi nos bèst ku bendishon di Dios. Ok. Ami ta bai registrá, dus wak pa bo tambe bira miembro. Pero un kos si, hende serio, pasobra ta kos serio tin. Bon, dus si bo ta serio, bo ke krese, bo ke mira kiko tur futuro tin pa ofresé bo i kiko abo por ofresé futuro, sigur bo tin ku bira miembro di e asosiashon aki i bo por tuma Contacto cu Sidney na shete ocho seis, sero sero seis seis. Y cu ora keda pendiente pasobra nan programa ta bay inicia den luna di maart pa asina nos tur keda up to date no mi sa caba. Hans ta bo di presenta e programa aki? Bo sa toch! Pues keda pendiente tambe pa nan programa informativo tocante di comercio local y tambe internacional aki na e canal cu ta tene bo debidamente informá. Di e forma aki tambe, nos a yega na final di nos programa di awe, djarason dies di febrüari binti 21. Ku ora bon, tur kos ku nos ta trese pa bo ta pa nos por krese huntu, pa asina huntu nos por forma un mihó hende i konhuntamente tambe krea un mihó Boneiru. Si bo lanta ku un tiki kibrá di salú, un pronto rekuperashon. Basi aya awe òf bo ta selebrá un festa spesial, for di aki henter e tim di awe ta manda bo un brasa grandi i un sunchi Pasa dushi dushi dia. Mañana nos ta atrobe ku un otro programa interesante, pasobra ora ocho or bati ta ora pa awe i e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios.